karbi atum konat pensi kevang lo. Karbi atum origin konat pen lo. Kardong jirpo lapen jirpi pini nili labang so video ke manai labang ke karbi informative video lasi nona bang ke laili tum video buthagle chithan ponona. Karbi atum konat pensi kevang lo. Mate karbi atum origin ke konat pen lo. Lasi pini bang ke ilitum chithan pona. Karbi history mate karbi atum origin konat pen ma labang ilitum chithan pona. Ili karbi akhei atum bang ke la tibito barman pu halaso agrup atum pensi ilitum la karbi akhei atum ke nangke manlo. Karisar sateng pen ke la tibito barman pu agrup atum la ke duadim binok mate origin abang ke alang litum ke western China la non yang tikiang la pen la howang hopu alang roy alom mate la inglong alom si la kedo origin binong lo. Aphida bangke hadak pen nang chitereksi arum nang sunlo la Brahmaputra alang roy eastern China la pen Chinvin la pen Iravadi alang roy adung alom la pen aphida bangke India la pen Burma non Myanmar arlo nang lut pangcheng lo. Non la karbi akhei la pen akaprek akhei atum non la northeast India long kedo la bangke Central Asia la pen Southeast Asia pensi kevang la non a country amen la bangke Malaysia Indonesia Thailand la pen Philippines talo. Karisar sateng penki ili karbi akhei atum kachethan la bangke aprang prang ke damtang mate ajir ke ding o mate history aputhak alama bangke la puson henlo. Aprang ke ilitum karbi akhei atum ke kolong lapen kopilipu alangroy adung arai alomsi kedo lapen hadak dorapet la ilitum karbi akhei pen akaprek atuma bangke tiwa lapen borahi pu akhei atum pensi ilitum karbi atum bang dorapet lo. La entire Kaziranga non-famous national park situated in Assam along the karbi akhei atum aprang ke dolo lapen kaprek ar long a monument aprang prang hikim kerang tekang ang thek lahaya bangke longpon non puta la west karbi anglong district anat lapen lahaya bangke kachethan chotlang ahok pet a history mate ka research abangke choglim lelang lapen non si lahaya puthaga bangke research bomla lapen aprang dimasa kacharia richu ingtang chidahut alom abangke la karbi akhei atum aphan bangke lahaya lom padolong lesi plung lab la so aphia bangke la karbi atum bangke la giantia hill pu halaso alomsi damlo lapen hodak lom dampen la giantia kingdom latum ki rulandar si alang tum bangke donanglo la non chumang pu ki budam henlo lapen pinang ana karbi akhei atum bangke la northeast ana thuwanglo la barapani lapen kopili along kachetok dun alang roy so haihui nang parsi la rongkhang range arlo nang lut lo anke alang litum methang rong sopi mate capital abang establish lo la non amena bangke so cheng puhenlo lapen pinangana karbi atum bangke la ahom kingdom anathu kedama tumabang la tumabangke la Burmese invasion ahuta pinangan kisung khodunang lo la Burmese akhei atum ahom kingdom along nang ke invite ahut pinangana munda tumhan nang ka chinek kaholo padote kanglo so hudalong karbi akhei atum bangke ka phere pena jo ke thedung aing nam pia josi chipatudam lo la pen aphid an bangke la inglong hoy alomsi alang tumba nang settle lo la pen pinangana karbi atum bangke western assam anatu dampen hapunatsi settle dam pen pinangan akarbi atum bangke Brahmaputra alang roy cross ponsi north bank anatu settle dam lo lapen nona bangke Biswanath Sonitpur lapen Lakhimpur a district pusi pulo jirpo lapen jirpi pini ilitum labang so video kelang pen ilitum chini pon lo ilitum la karbi atum origin mate karbi atum konat pensi kevang ma labang ke ilitum chini pon lo la tibito barman pu a group and veklo ilitum la karbi atum origin lapen non ilitum dak karbi anglong mate la asamalong nang kelero labang ke a history mate la aprogimo bangke ding piglang ilitum chithan pon edji bolote video ding opo sitan ilitum labang so video bangke ilitum pachi hek pen simonai pon lo la si jurpo la pen jirpi pinina ilitum labang so video kelang pen jong si informative bolote share la pen subscribe ta la pen nalitum anso se mesen a video kelang long verji aphan
notification bell icon ta onik ta. Kardom.